Pesalome ya 76. Modimo ke moatlhodi le mogolodi. Pesalome ya ga Asafe e e kwaletsweng mo Opedisi. Sefela se se opedisiwang ka kwadi ya dithapo. Modimo o itsiwe mo Juda, leina la ona le legolo mo Iseraele. Motlagana wa ona o mo Saleme, le boago jwa ona mo Sione. O robakile meitsu se ka ditladi ya bora teng. Le thebe le tšhaka le tsa ntwa, Sela! O a phatsima, o a galalela, o tswa kwa dithabeng tsa thobo. Dinatla tse di pelokgale di thopetswe, di gateletswe ke boroko. Bagale botlhe ba repile diatla. Modimo wa ga Jakobe, koloi ya ntwa le pitsi, di tserwe ke madiopo ka kgalemelo ya gago. Wena o yo o boitshegang, ke mang yo o ka emang fa pele ga gago? Fa bogale jwa gago bo tuka, o ne wa utlwatsa katlholo go tswa kwa legodimong. Lefatshe la tshoga, la didimala, fa Modimo o ema go atlhola gore o thuse botlhe ba ba pelonolo ba lefatshe. Sela! Gonne bogale jwa motho bo a go tlotla. O itlama ka bogale jo bo setseng. Ikaneleng Morena, Modimo wa lona. Lo lefele maikano a botlhe ba ba o dikanyeditseng, ba tlisetse wona o tshabegang dineo, o kokobetsang boikgantsho jwa dikgosana, o tshabegang mo dikgosing tsa lefatshe.